Chünye hiba amüsa nyümong la yutsirü yutsilarüti, azarü azirü khütoi zaro pümnü liro, Tsingrangba nenglanü Jisu Khrista mübü wünung nengdang nührü apüm künyangsenü khyüchore ko mütozah hiba nyümong la sü nührü te yapü pümji langnünung tsü I khyang yanglingcho shilüm program külüprüti te sü alaa künyangre. Chünyelang ihnü ihsa thapcheh kyo wünungba apümrü khehla bile ta nyisü thalinü hiroh-i tsü khimüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur akhizarüti nengdang dangkhidangnang jüba thapcheh. Nyüthro 28 January 2024. Praise and worship, worship team, hütsü kyonü tsiko, worship team rüti te khütang künyangre Tsingrangba-nü nührü akhiba la nührü yangchicho la alaa müwajüsoh. Anüta Mrs. Sabila Seroli, achorü Reverend Thridong Pastor. Atsiyo dangkhidangnang Tsikilo Deacon, khikhu yusi hinung Mr. Khuli, alatsa yu Shri N. Satricham Sangtam, Retired Chief Engineer, PhD. Amüpa anengse jünung Miss Libisela, Women Pastor. Abüdongba nengse Miss Chongsela Y. Yuse hinung Reverend Thridong Pastor. Achangka dangkhidangnang amülungnü chünyelang ihsa thapcheh kyo wünungba hiroh-i linung. Amüsa, amüsa, amüsa. Ningko limih külüpbong Nazareth Jisu. Hiba nyangi, nyiching atsingse atsa, akang ate king, ihrü khyang müwajüchonü, uwa nü nengsere. Abüdongba ihrünü, khutsiba nyümong la, nüte dangkhidangnangcho kyo, nyümong thüro ihrü, nü Khrista-nü khümchonü norocho, o uwa, nü nengse athichi amüla jüre. Hütsü nyümong nguchirode, nünü mükhyanyeba, tsame nguchimenü lichoba, palu münyi hiba züronü jingte mükhuki pümnü lide. Abüdongba he, atsame ihrü khyang ihrü apüm khyang nünü mülang pehjüng. Abüdongba Tsingrang akonü chünye nyümong hiba, ihrü lithro la, akhizarüti shulüm, amüwa nütenü khyünungba shulüm, nüte amüwa chingjünung shulüm, chingtsü kutsap chingjünung shulüm, ihrünü chünye hiba bekhyah, thapcheh külüpnü liba, hiba la atetinü dikehba nguchi tside, Abüdongba Tsingrang, ihrü nyitsarünü tu thsanung mükohchonü. Abüdongba he nünü, süsürünü langnünung liro, süsürünü nü yuchonung liro, süsürünü nü ningkhi thsanung liro, nengsekhi thsanung liro, ihrü apüm tsü, nü Khrista-nü, nonü, hiba bekhyah, amüwa ngunung tsü nünü ihrü te trong oba, dikehnü wünung shulüm nüte sürüchingnü dangkhidangnangre, lede uwa nünü khütal mürünü müsi thsa. Amen. Please come fast. Love's a sister, and without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, but he did not come. They wondered why. The death watch was over, buried for days. And somebody said, "He'll soon be here, the Lord's on his way." Martha ran to him, and then she cried, "Lord, if you had been here, you could have healed him. He'd still be alive. But you're 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you waited so long." But his ways is God's ways, not yours or mine. Isn't it great when he's 4 days late, he's still on time? Jesus said, "Martha, show me the grave. But she said, Lord, you don't understand. He's been there for days. Martha ran to him, and then she cried, Isn't it great? He's 4 days late. He's alive, he's alive. But he's 4 days late. Battle of fear. You've cried to the Lord, I need you now, but he has not appeared. Friend, don't be discouraged, 'cause he's still the same. He'll soon be here. He'll roll back the stone and call out your name. When he's 4 days late and all hope is gone, Lord, we don't understand why you waited so long. But his ways is God's way, not yours or mine. Isn't it great when he's 4 days late, he's still on time? My God is great when he's 4 days late, but he's still on time. He's still on time, on time. Amen. Chünye thapchi ila. Theza lazarüti, school zarüti khütoi ronü liro. Yu khüdu nührü te changdang chonü. Longpisi chünye thapchi la ze choro tu longpisi ro nührü yola zere. Ihnü khüdiba ipu yo yonung. Ihnü khüdisü yuzi chorore, chenglang sü thali, tsuzarüti, school zarüti khyanglang yuzi chanung. I chünye, ihnü lümcho tashi chiba amüdhela sü sanye, nguchila sü sanye, apa nguchitila sanye, ihnü mükyacho tashi, ihnü mürucho tashi chiba Tsingrangba-nü chünye nyümong ate khing, chünye nyümong tashi te khing ni yobu choku. Nguchila la pension thsaku, atsiba kanü. Tange ihnü e mütsa, shibülungrüti te ko tsuzarüti te, school zarüti te, e mütsa yuzi thsanyiba khüdu itsü. Chünye la i hitashi kochi ro chünye nührü yola yaba hitsü ihnü mah, isi thsachonü mah, i müdhechonü mah, i mükapcho amüchinü mah, ta hitsü Tsingrangba atroba zechonü. Tsuzarüti te yuzi thsanyiba khüdu tsü Tsingrangba yula hi khütang tsangtsa thra lile. Alimih la ihsa atsata amüchi mah do. Ko nyitsarü thsa linung tsü nguchi linung, mühachi linung. Tangi hütsüri apüm müide, Tsingrangba yu ako yangshinung, Tsingrangba ako yangshinung ihsa te Jisu-nü hiba limih la abi lide, abinü yochoba yu lile. Ihsanü Mathi akhi 6, ayung 31, 33 tashi ta khinungnü. Hicha jükehba iya kang liroche, hicha jükehba nührüsü liba songire. Hütsüeko, tu tsunung, mahkhang tu yongnung, mahkhang tu müpinung, pü talümkha. Müyutsirü tunü hiri nengdang lümre. Ninglang liba nührü aunü hiri apüm nührü nengdang tsata lepü müdhele. Hütsü müli, Ako nührünü Tsingrangba yanglih ko abi amüsaba yangching, ko hiri atümung nührü yo thsanung. Hitsü arahkheh yu mah. Arahkheh nünü iching la müyanung. Yuje thsachonü iching la yare. Tsingrangba yu tsü yuje thsachonü iching la yare bai. Bible la thrah liba hitsü arahkheh nünü iching la müyanung. Nührü te tsü yuzi thsanyire. Hütsünü, tsuzarüti te yonyiba khüdu tsü. Tsingrangba kosong. Chünye ihsa worship team nü khi thsaba ngude. Khütang müsi kyangku. Ade, iture khüdunü khi thsaba, ichide, nyichide, khütang müsi kyangku. Lüpchola. Nühnü khi sithsarü, nühnü music instrument bichinung sithsarü, hütsü khu Tsingrangba khyang anengse jüng, hütsü khu amüla chah lirü norong. Hütsü nü yo mission mah do. Tsingrangba-nü nü khi sithsasohba tsü. Tsingrangba-nü nü instrument sibichisohba tsü. Hütsü bichinü, hütsüba amüdhe bichinü abi nengsenung, hütsü bichinü chahnü liba noronung. Hütsü nü yo mission. Tsingrangba-nü ihsa khyang nyümkehjücho lile. Hütsünü Praise and worship team nü chünye khi thsaba ngude, nyide, khütang müsi kyangku, khütang amülichi role, hütsüro du tsü mütozah nührü Tsingrangba dikehba la tase zehbanung, alaa tingtingnung nührü te tsü müdhe, changdare. Ihsa Bible hila alimih la amüdherü tsipi süpü tsipi kangli roba yangchinye hila shati azikyah hila amüdhe hi tsü müthümchehnung, müngu khangchehnung. Tsingrangba yu hi tsü müngu khangchehnung ko. Khiba tsünü müdherüba mah. Khinung tsüla apümnü, Genesis lanü Revelation dashi khinung konung. Khiba tsü mah. Ta khiba nyichiba, khiba nyichoba lümlong. Tsidi lümlong adrong hila zelenung. Tsuzarüti nührütinü Bible ko Tsingrangba hi tsü khode stepejü lasih king lümlong ayunglangbanü yangching. Jeremia 29:13 la tsitsa thrah li mah do. Ite chotade nührü lasih king lümlong apüm khakhushi chotang ku mah do. Jeremia 29:13 la thrah lile. Ko hila alimih changkanung hila thrah li mah do. Isaiah 46:10 la, adikehdenü achangka shulüm thrah ihnü choko, yoko, pü thrah, yo lile, ihnü ihsa yunü ade khinung. Isaiah 46:10. Adikehnung tsü adikehlanü ihnü choyoko. Papa denü tu dikehnung ihnü yoko. I lümchung khodesü müdiphehnung. Ko ihnü lümcho, lüpcho nguchinung ihnü yoko. Isaiah 46:10 la Tsingrangba-nü ihsa nyitsarüti te yochoba yu. Ihnü hiri khiba hi tsü, nührü te example rodu, tsuzarüti te example rodu, yoba khüdu tsü ihnü khüto nyedu, nührü te, Bible verse khüto nyedu, nührü te changdare. Tsingrangba rü yu, Tsingrangba nyichehnung, nührünü mükap khangla. Tsingrangba yu hila akasa zele. Nyitsarü nünü wü abi kulang wüba, chodanungba. Ta Tsingrangba te chodanung li, hikhunü chodanung lile. Hütsünü, tsuzarütinü khodesü Tsingrangba rü yu Bible hi tsü mübenung. Izadenü, izadenü, itparüti tsü, arüh amülung khüdu liba dangkhidangnang amülung. Ko tsiba arüh bürü jangjang tsisheba amüla. Hütsütade ihrü zade la light müliche. Lamp. Kerosene lamp du licho. Hütsü biba kushüm shibülung dangkhidangnang kyo rücho, arüh yola, ihsa itpa yola, yamnyesi, nyichisi, irücho tsü tsütade, Tsingrang yu, kang Tsingrangba te chingkida linungba, Tsingrangba te lede chota linungba, dangkhidangnang linungba, ihnü tsütade shikashicho. Ko tsüta lüpchola, müchimüta akang thsanyesü, Tsingrangba te chotaba, müpehjüba chingkida lirocho lile. Ihsa nyitsarü lümlong hi tsü, khübile ihsa lümlong hi tsü ihsa nengdang arorüh thsare. Lümlong ko itsüba ko, ih lümlong ko itsüba ko. Lümlong hinü ihsa tsimi sohre khübila. Tunüo kang ihsa lümlong hi tsü amünyinü bishi kangla ihsa lümlong hi tsü lümmi sohre, mübisa sohre. Hütsünü ihsa lümlong rayinung shulüm Tsingrang rü anbü tsütale, Tsingrang rü atroba tsütale. Ko ihsa thridenü, nyitsarü thridenü Tsingrangba-nü ihsa khyang lümlong khüdu cho lile, arang lümlong. Tsü athrürü yunü subconscious ko tsirü mah do, subconscious. The silent listener, the silent teacher ko tsire. Subconscious te tsü. Hütsünü, nühnü alimih te arahkheh yonung kohle, you can fool the world, you can cheat the world, but you cannot cheat yourself and you cannot cheat your God. Nü ko nü Tsingrang te la nühnü arahkheh chonung mükohnung. Tunüo khangla nü yo subconscious. Hütsü tsüla Tsingrangba-nü anü müyochocho yo subconscious lile. Hütsünü nü te tsü lede yuje tsü tsüba nü te tsü chota yale. Tsünü ihsa lümlong hi tsü tsüsü, ihsanü rüsenung tsü Tsingrang rü anbü khudunü rüsenung konung, tsünü ihsanü tsüri apüm pisanung, sisanung, konung tsü Tsingrang rü yu khudunü konung, tsünü, tsü lümkehnung, nührü te changdangire, tsuzarüti, nührünü müichiba linung kohle bela, ihsa ade tsuba yongba vegetables, hi tsü, apaba te jere mare bekhyah, hi tsü atsuba, hi tsü amütsuba ba, thraba, changdaba, nyishi sohcho yo mah. Jere mare la ava apüm tsü tsu thingba, müka thingba, hi tsale, hi mütsale, hi la asübai, müsübai, khürü la süba linung mah do. Kümüdeo khürü la pano ashe tsü müka thingko pe müsanü cho ya hi la müsale. Wümba taba tsü cho tsanung mütsanung, tsü tsü test thsaba dunü, tsu dikehba chengla ihsa anyicho, hi atsuba, hi amütsuba, hi pano, hi khoe. Hi hi müse, hi hi müdrong eba müthesoh ko mah do. Ta atikeh de la arüh tsü mümüthe mah do. Arüh la test thsa ko mah do. Hütsünü, tsuzarüti, nührü ade amüthe, akhiba labi amüthe khütang tsiba linung kohle. Ta nührü tungrüti, nührü atau la akhicho mülingesü, arüh tsü akha asi, amüsa, amütsa, apüm müka thingba, lümjingba lirübai. Hütsünü atauti yo yu, atauti yo advice tsü, tabenü. Chengla nü müthecho, tsüla nü tate, nü ude, nü la khütang tsing, ala thsaba linung kohle. Tange wisdom, life's wisdom la tsüla nührünü müiphe, müchie. Nü u tsü amükhirü thsangi, nü ta tsü amükhirü thsangi. Nühnü müchie, arüh tsü, nü unü yoba, nü tanü yoba tsü, yata tabechehnü. Nü chengla khütang müthere ko, nü u English müsichore ko, nühnü nü u tathanyinü, nü ta tathanyinü. Tsü tsuzarüti hi khütang atong te lile. Müthsanung sükole bela thsanung sükole, tsüta linung sükole, tsünü, tsüta likhangla, tsüri apüm la mülichinung tsütale. Ade parü, saying khüdu ta lile, Young people thinks that old people are fools. But old people knows that young people are fools. Mümüdhe müngishe atsa. Knowing, thinking, difference. Atsa papa mado. Nührü azarütinü lümrüba, atüde ashiri kudu amüchi. Arühnü mübisa aba lümrüba. Tai atüo tsünü la, tsuzarüti tsü mübisaba müdhele. Atsa papa eko. Atsünü, tsuzarüti la, tsuzarüti adrong ta müthsanung kohle. Ta khürü la thsanung kohle. Atsünü, atsüri apüm lümkeh songire. Life's battle don't always go to the fastest or the greatest, but to the person who thinks he can. Khütang sithsarü amüdherü du tsü ako, akang la ako nguba mah. Ta sünü emsa konung ko müküpba nyitsarütinü kore akang la hitsü. Atsünü, chengla nü khütang college la, khang school la nü khütang first to first sero chonü nü tsanung eba talong long khang. Tamütse khang. Ala mükam, tangi tamütse khang. Atsüri apüm tsü, nünü koba tsü sü Tsingrangba khyang anengse jang. Nünü koba tsü sü Tsingrangba khunü koba yo thsasong. Tsü ko khangla, nü müdhecho tsü, nü sithsacho tsü, ashu tsinung, ko nü nengdang amung anung thsanung. Atüo de sü, yu khüdu ta yongire. Ihsa apümnü müdhele. Ta amülung michah, singe, ashibülung kula ihnü atüo de sü yongire. Tsuzarüti ihnü mii tsüta lümre, ih tsurü tsü ihnü, ih jümü nyitsarü ko ihnü jümüro du lümlong la, ih tsurü tsü zisinung tsütale. Ih lümcho tuepü münyishiro, ihsanü yeparü mah do. Ihnü lümchoro tuepü münguchiro, ko ihsanü mütichirü mah do tsuzarüti te, atsü mah. Tunüo khangla arüh suroba kinyepong tsü pai. Ihsanü hütsü nyichinung tsütale. Ihsa atüoti suroba kinyepong mah chingla. Tsuzarüti suroba kinyepong tsü khütabi palanü kinyepong surore, suroba lile. Hütsünü arüh lümchung tsü panung. Ihsa atüoti nguchila, yuje langla tsero mütsero. Hütsü tu ihsanü thalanung tsütale. Ihsa atüoti amükhirü sü linge sü. Amükhirü thsange yuje tsü khayo, arahkheh tsü khayo, hütsüla müdhe mah do. Arüh tsü, tsuzarüti te arahkheh lang khayo, yuje lang khayo, hütsü tashi le ihsanü thalanung, hütsü tashi ihsa thalanung tsütale. Amüla, ihnü lümchoro du, ihrü tsü jümü lümlong hile, hütsüba ihnü lümchoro du, ihnü khenyichoro du, khütaba münguchiro khangla, hütsüla, atüo khang au, khang tsuzarü khütala, atuka acharo. Hütsünü, atüotinü sü tsü nyichinung khütang tsütale konü, atüoti de sü tsü changdare. Adrongbi nührü yola müzehshi khürore, ko müzehshi shire. Ta lede, lasih king lümlong la, ihsa, lithro hi, lümkeh du lire. Nührünü longdinü, chünye bai thapchila, yutse khüdu du sü. Nü zeh song yile cho tsü, nührünü longdi choro du. Müchangta sheba linung kohle, tange. Ih lasih king ih lümlong nü la, ihnü kaso chota koba, ihnü la lümle ko. Ih chichonü kaso chota koba, ihnü la lümle ko. Hütsüeko. Shibülung lirüti, ala tsü, tsuzarüti, school zarüti. Nührü khüdu nye dunü sü. Chünye awanü, nührü te changdaba tsü, nührü akang la, nyicho tsinung eba yutsire, ko longdire, ko Tsingrangba-nü ala müwasong, müsong. We pray for blessings. We pray your family, protection while you sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. All the while you hear is spoken deed. Yet love is worth too much to keep us lesser things. What if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel your near. Without your goodness, without your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea. And long do we have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds us that this is not, this is not our home. It's not our home. What if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if my greatest disappointments are the aching of His love? Is the revealing of a greater things this world can satisfy. What if trials of this life to render songs the hardest nights are your mercies in disguise? Praise God. Langnünung shulüm, Solomon-nü thrachoba, Choyo yu, Choyo 3 arüh 5 lanü ke. Proverbs chapter 3, verses 5 through 8. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla hita khinung. Nü lasih apümnü Abüdongba chah yutsing. Nü lümcho ko müdhecho la khodesü long talang. Nü nguchi apüm la Abüdongba lümcheng ko abinü yuje lang tsü nüte ngunung. Nüpu jangjang nü asithsaepü talüm. Abüdongba trang ko amünyi lanü himülang. Hütsünü mütsa kyangnung ko nü tothsa tachinung müi lile. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Nü tothsa kyangnung, nü phamüling kyangnung, khyamüi pehjünung, nü phamüling apüm khyamüi pehjüba, alongri tothsaba phamüling apüm akünyangnü mülijünung, ako hütsü aparünü mah ta Abüdongba Jisu Khrista-nü. Hütsüeko, kunuti te, ihrü turü bekhyah nguchirochoba hilanü ihnü dikeh nyüre. Ihnü nührü khürü te tsingdhingnung e, ako hütsütade kunuti khyang anyichehba khürü jükhangla amüwanung thsanung e. Ihsa ade liba bekhyah hi thongyingnü rochoba mah, ashulanü kang adrong bekhulangnü ihsa Sangtamrü turü jümürü lirocholanü trahcho choti due ihsa hila pümba hi tsü. Ihsa chünye limih thing müthehchade, parünü külüpcho gari la pümre, parünü külüpcho luthsa phitsacho külüpchehcho la du tsu yongnü kyo rore. Tanye hila turü akhicheh pümle ihnü müdhenü, ako ihrü bekhyah lala pathsa dukan lanü likya bichiba mahkhang la khüdenang hiri atsa lingesü lichehnung tsü turü alirü ade khingrü mülicho tsü. Tsunorü tsung palunü külüpba, palunü külüpchehcho tsungsü, tsusü, nosü, kingnü külüpba turü bekhyah hütsü bichirocho. Ihrü bekhyah la mii, bekhyah pala yocho kyo, gari ade roh-i, hitari tu pathsa müngu, hariri nyükhi khüdula, hapta khüdula, mora nilangnü, tata akhicheh karo nguba, hütsü chah khunü tu pathsa hita ade roh-i müngu. Ihrü bekhyah la cycle mahkhang lang tunang khürü hi tusü alisü angusü müngu. Tanye ihrünü, ihrü bekhyah tashila, turüsü adrong pümba linung e, gari jing, abelang ade rickshaw roh-i, abelang khüdu akhanglang anyüh, khang khürünü la müyü yamii külüpba, hütsü singdunü kingchehba, palunü külüpchehcho, hütsüla du pümnü rochoba, ade tashi lümkehre. Ihrü bekhyah la ade roh-i, dukan lanü thsalu linü bichiba. Doi gan, thsalu linü bichiba, hitari tusü ihrü bekhyah la müngu liba thsanung mara, town tila la, ta müko lijecho tsü. Ihrü parü jangjang tsü hunü, khehcheh hunü külüpba, paper mütsa, mahkhang lang lango khüdu atse longtse yoba, hudunü, bomb roh-i, mahkhang lang, thsalu roh-i külüpba, kyanü, kyatanü bichichoba, külüpchehchoba, ade tashi ihrünü münüchare, turü hila pümrü, ai kyanü. Ihrü bekhyah la, school, wüba tsü anyang nyü tharoba jila, ise müpnung, ako la, thanye la la shiso pehnung, LP school la. Thanye la la shiso pehnung, kehba jila la ihrü lulang turü te aronü, mahkhang turü wü yingyaba, arüh khangde, tutu yayanü lulang wüyachoe, ako wüchoe. Hütsütoi, pupu lu nguchi nguchirü tsü study thsanungba nührü roh-i, nguchinung mahkhang nührü roh-i, khinung nührü roh-i, nyichonung tsüla alang tusü mühle, Sangtam yu. Hilang ronung khüdubi minute khüdu anyüh, ihsa Sangtam yu ailümre, Sangtamrü hie ko Sangtamrü müthsanyüba, Sangtam yu müchongyüba, kunuti, jümü bekhyah ade yoba, tsuba yongba, hilanü dikehba adrong, ro lirü khali, ihsanü neglect thsa pehjüba chünye, nührü shangla amüinung keh, jümü yu apüm nüchobe, tsiba lüpcho alang nüchobe, ade ihnü tsingdhingde ho, thongyingnü tsingdhingrü tsü ayonung müko, tanye ade la lümcheh müro yarübai, ade hila retire pümba tinü mii, khanglang nührü la hi khütanungre, ako lümtanü phamüling, alümthingba adrong lile, ihsa kihkhang li, Kiphire Liyong, ako Longkhim Liyong, Liyong anyüh. Liyong anyüh thsacho aichi yu khütang alirü, ihnü yu khürü hita throbalong lile. Longkhim Liyong nü, apherü, ako tsiba tsü ihsa Kiphire Liyong nü, kihchingnu. Apherü, kihchingnu. Mahkhang la kethang to, Kiphire liyongnü shabu sha. Sa khoi ko tsuyongnung tsü. Tazi ako tsiba tsü sibong. Sa ko du yu tsü mahkhang lang uza mümüya Longkhim liyongnü mümüya ako ihsa Kiphire liyongnü la piraru. Sa ko uza tsü. Adesü ihsanü Longkhim liyongnü ai ya müsa müse ihsa Kiphire liyongnü la kyami kyami. Ang yuje mah do. Müsa müsa kyami kyami. Hütsü. Khanglang nungnu Longkhim liyongnü ihsa Kiphire liyongnü mütsap. Sa ko du. Mahkhang lang ihsa Longkhim liyongnü ai müshirao, müshirao. Oba tsü ihsa Kiphire liyongnü müshongkao. Ang. Yu tsü alirü. Hütsüeko ihsa apümnü hiri yu atsati, kunuti, nührünü research khyünung bekhyah ere akhi bekhyah, ihrü la dela aza aza changka tsirüba. Ako ihsa adesü, ihnü Sangtamrü apüm hila müyonung, tange hila adesü Samphorü sü pümnung e, Samphorü, Phanungrü sü pümnung, Alisoborü sü pümnung. Sangtamrü hi alire, alire yue ko yongyaba tsü. Ihsa Sangtam yunü atüzünü müyangtso, müyangtso ako yode Samphor yunü mütse swati, mütse swati, arüh yunü hita yonung, Phanung yunü mechema. Kamüdio chomerüsü mümüdhe tange khürü münye ko ai kya japhe zi cho tsai. Hütsüeko müchema. Alisobo yunü chuangma. Hi apüm tsü Sangtam yu mah do. Khanglang Sangtam yunü yangtsung. Akhanglang Samphor yunü tsedo. Mahkhang Phanung yunü mücheno. Alisobo yunü chuangta. Sangtamrü yu deko hi tsü. Sangtamrü parü yo, parü roh-i mah. Alire, Sangtamrü thsacho künyang. Ihsa hitoi yorütapü, Abüdongba Tsingrangba-nü hitoi tikehjüpü, limih zikeh tsicho du thingwüde nührü akhirü zarü. Hi ihsa Sangtam lili ya apüm mümüdheko chang tsiyarüba. Amilang du thingko, adela ihrü mükhürü la ashanung ke hita yako tsingyunung minü. Akhi amüdhe müliba sala. Apa parünü lockdown thsaba bekhyah rochibeko tangyang. Nü khüdenü rocho hütsüde tsü lümkehnü Sangtamrü tsuzarüti. Nü khüdenü rochonang te tsü lümkeng. Te tsü ya zikehle limih tsü. Tange te tsü ya zikehba suro khürü la ihsa te müphishuba linungko. Limih ih shangbai, limih roh-i hitabai, limih tsicho roh-i hitabai ko yonung kohle, ta ihsa te müphishuba. Parü la yuchicho aichinü, yongkha yongba hi tsü müi roh-i, aikya yongli. Hütsünü ihnü yongko yorüba mah ko hi. Tange müi thsari thsanü yongko hütsünü afala tsü shulu tsü ko rochobai yongkha yongba turü bekhyah-nü. Ta ihsa bekhyah la apung khüdu anyüh tsü adenü koko choro tongyo choko lese sakhangrüba. Limih ire tenü parü roh-i tsuba yongba tsu thingre te yong thingre te Sangtamrü adrong sako sanung lile ako hütsüta tikeh wünung. Müza mükinung hütsüeko. Nühnü nguchichehba, nühnü akhi amüdhe atsa ngu liba, lümlong atsa ngu liba tsü. Hütsü khunü amüko ngunung ko yorüba mah khütang atsa tange akhirü zarüti practical la. Nühnü khaitashi hütsü bichi liro. Nü university atsa la, nü college atsa la, khiko ako hütsü sako nühnü atsa nyichoko, ako hütsü akang, nyümong mükhu akang la, practical la, nühnü khaitashi. Nguchiyaro. Practical müze khang la ang. Theory tunü la ako müngureko. Ihsa apümnü, nü chah kehba, chiya atsa tsü. Nührü mülung la, khaitashi nühnü bichiyarora. Nü chah chiya atsa adrong kehle, nührü mülung Sangtamrü nengdang du mah, tange yucho apüm, nyitsarü apüm, society apüm nengdang, nühnü khaitashi, nü chah kehba chiyati tsü bichiyaro. Ihsa apümnü hila alümthingnung bekhyah khüdu rochibeko. Nyicho liba la tsünü, khüdubinü asi khüdu kang, Nühnü university la lango nyichoko, hütsülanü adesü thali, asi khüdu idea papa papa, külüpchehba, nguchicheh wünungba, mükapro mümükapro nühnü. Ih müchong khüdi nyicho lile, pass, ih certificate atsa lile, ih lüpcho thesis atsa thako, okay, ih apüm thümko, adela ih hütsü tue, hütsü achangka mahre. Tange nühnü nyicho liba la tsünü, tu khüroh-i idea papa papa, practical la nühnü zikeh tsiyaro. Ihnü hila aneng dangchinung, nührünü yanglilüm I khyang mülang pehjüng. Ihsa dikehrü tsakese, atsudhre aziba kodiba. Abi video edit thsanung training khyako. Video khyünungba training khyako. Ako abi video, abinü khyare, ako video apunü edit thsare. Ihnü bekhyah la yochoroh-i, ihsa ade hariri yuchoba edit thsa müthehchehba ta abi chahnü nyichochoba-i. Hütsüeko ihsa 2020, 2021, 2022 kang asang tongkehnü ihsa Nagaland la best video director kodiba prize ngucholanü lithro khyang mii thüre nohlüm jüko mahrang 2020, 2021, 2022 kang asang repeat. Abi class la nyichoba hütsü tenü ih wüko thingde abinü idea papa papa nü nyicho nguchi practical la edit thsaba, ako abinü hita khyare, hita khyare ko yoba tenü practical la züdunü lüpcho khyükyaba tsünü Nagaland apüm la best video director ihsa lithro la nührü kunüre, nührü kunü. Abisü training khyako, nüroh-i khiko mado. Tange abinü training khyaba chah lakehnü practical la mükapchonü aneng khong chürorübai. Ako hütsü abinü mükapre tsü, aikya adrong mühle ta lithro sü khaulang la jingchorüba he. Hütsüeko nü khiba, hütsü ih thümko pass degree amüla. Yopapa, kakat wakha chongpapa pümba, hütsü ihnü condemn thsarüba mah ta hütsü achangka, hütsü akakya mah ko. Hütsüeko nühnü nyicho liba la tsünü lango creative idea khüdu nühnü khyüchehnung thsadale, hütsüdunü parü ih phanung, hütsüdunü kohchehnung. Hütsüeko hila, nührü la atsa nyichonung lang hitoi chünye alimih tsü nührü kheh la thiba yarü tsü, nührü chah essence khüi liro, hiba essence atüzü nature of a thing through quality. Nü chah kehba essence, quality ba tsü nühnü expose thsangre. Ako nühnü hütsü bichingre. Ako ihnü nü te ade hiba bekhyah ihsa Sangtamrü ko lithro apüm nengla kihchire, ako tsingdhingre, akhirü zarü, anyichehrü nüla hi lümdhing. Ih sao, nü tsü sao, apa nü jangjang tsü khüdubi ade second thüryo shi lümdhing ho. Nü sao, nü jangjang, ih hi saore, nü jangjang lümdhing. In practical, nühnü practical la akang li würo müwüro, nü khi liba, khiro yaba tsü, class la nyichoko, ade roko tuition, coaching class, hütsü du mah ko, ta practical la yochoroh-i. Hütsüeko ihsa apümnü lümlong zikehnung tsü hila theoretical tsü khütang thsadale, theoretical framework tsüla nühnü nyichonung hila lümlong nyichonung tsüla khütang ningo-i langla kuthsi lirü nengdang university atsa atsa la khi khütang tsü nyichonung theoretical framework nyichonung tsü tangyang. Practical la züdunü, practical la züdunü nguchi kang nguchinung tsüla amüla mah ko. Ih theology khiko, ako hariri turü ailümrü thsacho tsü, haririnü BTh rükuchehku. Kuthsi mülicho tsü hariri parü arükuku M.Div khiku. Akola hütsü ihnü aikya nyichoba roba, hütsü nührü te kang ih hila roba chakangnü, adela kang mükyüba müyü chungnung thsale, ih hütsüba khiba hiroko ihnü hila iyo theoretical, theory nyichoba hütsü play, hütsü mütsing yoyako ih. Tange nyümong mükhu practical. Theory tsü khüdubinü pa tsü yoba ko, ako practical la züdu ko, ihnü hita thsachonü ih müyurü, hita chonü hita khütanung, hütsüri apüm shangrü, müyangrü, jünirü chahnü, lüpcho practical la, ihnü yangchi thing, müküp thingchonü, ih shasese, ringsese, chenge, kang mükyüba müyu chungnung thsale ko. Practical khütang thsadale, nührü khiba la tsü. Hütsüeko ihsa apümnü theory tunü lang, münyinyi ta thsa, ta theory tunü la, hiba alimih hi, münüchehnung, nünü. Akhi lümlong atsa nguba lirüti, ala tsü, competitive exam, jünungrüti te, nührü te adrong te thsanü, theory tunü la, ako müngunung ko, practical la, nohlüm mütsa kyo, nü jangjangnü, theory tsülo, yoe khangla, social media adela adrong lile, website, channel papa, philosopher tinü thrachoba, wakhati lang papa papa adrong lanü khütang earn thsanung ere khyünung. Tange hütsü practical la put into practical. Practical la züdu münguchi khanglang nü theory du tsü nyicho biba ihrü theology khirü thsange. Hari riya theory di khüko rorüti. Tsingyunung ih tsale sünang tsale ko yorüba mah, tange apüm thra biba. Ya ita sermon apüm tsü akhinü khi wüchoba likhang mah rang. Practical thsadale nü, nü jangjangnü müküp thingre, nü jangjangnü lango khüdu nünü nyicho liba la tsü, adesü thali idea papa papa hiroba dunü atoda la konung, ako hiri apüm kochehnung nengdang. Abüdongba Tsingrangba chahnü lümlong thsadale ko. Abüdongba-nü lümlong yangchirü khyang jüre ako sürünü müküpro arüh tore tunüo khangla choyo yu khüdu roh-i yoba tsü God help those who help themselves. Palunü müküpchola Tsingrangba-nü torüba mahla, palunü mümüküp khangla akhi lümlong atsa nguko, nü graduate thsaba pümba hütsü jingjingnü la NPSC exam, UPSC exam la khodesü ako müngunung. Hütsüeko tho tik tik common sense khütang tsü biching ako ngu nü yaba mütüm tsü to nünü ade second münga tharo nü süyola pümro, nü süyola rachiro, nü süyola mükhongro, nü müyangba ko nü müyangte tsü akhyaba mahro abi kyo du tsinung ko nü apu kyo du nü mülanung ko atsa thsange amütsa thsange nü yaba mütüm surrounding area khüila ade nü yaro, khüila nü ade tsü yaro, nührü apümnü nohlüm papa khyüsoh nyere. Ihnü hila adüzü khüdu, hita talanü khyüchehcho adüzü khüdu, hila ikhila cabbage kupiwa khüdu lile. Hiba cabbage kupi hi khütang tsü müsho dikeh yale, ako hi ayunglang tu kangsohnung amichah hinü khainü wüko kangsohnung bairüba mah, ta ayunglang zehba tsü hinü müshadi lile, layer, layer lile. Hütsüeko hi layer khüdu, adüzü khüdunü hiba layer ihnü khyüchehde nü chünye kunuti, Korearü roh-i, athingtang atsa atsa, pümdrong tsü liba layer, nü fülanü lucho beng ho. Okay. Adesü thali, nü akhi amüdhe, degree ti layer tsü nü fülanü khyücho beng ho. It doesn't mean that I am condemning your education. Ihnü khodesü condemn müthsare tsüle. Your beauty, handsome, no, never. Tange ihnü yonyeba tsü chünye limih la khüto kaya, nü tsü tsüba, nü tsü tsüba tsü hila lucho beng nü tsü tsüba, nü pümdrong tsüba tsü hila lucho beng, tunüo khangla, it is just for a moment. Khüdubi nengdang tueko, lucho be yale ko. Adesü nü lüpcho nyicho yaba, lucho beng, hiri apüm lucho, lucho, layer, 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 layer. Bewade, ayunglang tsü tu zero, yujeba, your reality. Content thsaba, ayunglang tsü tu zero, kunuti. Hi thsadale ko, kupi khüdue ko, abi salad külüpnung tsü atingting khüdu thsadale, concrete khüdu thsadale. Tange lu züdupü, amichah ating aküpkehba, lutang nü pehpü, ayunglang tsü akhyaba, müzeh khangla. Hey, Sangtamrü tsuzarüti, hütsü achangka mah to. Hütsüeko ihsa apüm nünü ade langnürünü yoko ihnü nü education ako choba mahkhang nü condemn thsarüba mah, Tange ihnü yongyaba tsü, nünü English yu khütang tsü choyale ta ayonglang nü akang nü yaba mütümko nüpu afü ayonglang essence ko yonung, essence or qualities. Hütsü tu zero, hütsü mülikhangla. Hütsü achangka thsanung mürang. Nü atsa atsa, lüpcho chiya atsa. Khi thsanung atsa. Lüpcho la atsa ere. Tange ayonglang, nü quality ba akheba tsü müze khanglang. Nünü modern yu adrong limih la müthenung kohle. Tange hiri apüm tsü layer, layer, lu be khanglang, ayonglang tsü tuo. Hütsü du mah do. Hütsü dunü nü akang nünung, hütsü dunü nü akang lang nünung, nü akang du mah nü, nührü kukhi, nührü tsutu, nührü hong, nührü yangdong, nührü yucho, nü chakeh lire. Sangtamrü yangdong, kyurepü ako liba apüm hila püm yarü thsachonü, ihnü apüm te yore, Dimapur town la liba Sangtamrüti te du yoreba mah, tange sala hila, jingkhi atsa khyaba tsü, ko be khangla, nü fü ating thsanung mürang, phating thsanung mürang. Tange ayonglang nü, yadinung mahkhang ayonglang nü, quality tu liro hütsüla khodesü mübechehnung, repehnung mükohba, ayonglang quality tsü thsata lire. Repehnung, resanung mükohba. Hütsüeko ihsa apümnü yujeba essence tsü nü akang la, nü lasih la, zehba tsü khanglang aronung Sangtamrü nü thingkeh nü. Ako ihsanü hilanü nyichore. Nü sao, nü saore, nü jangjang nü ihi sao, ako lümthing, hütsüla ako ngunung, hütsüla amüwanung ngunung. Ai, Sangtamrüti. Ahung atra mümüdheo nünü. Sangtamrü ahung khütoi liro, aning apüm yongde, khürünü yochehnung kohle, ta atungunü müyochehnung ko. Aningtsi, iphali, ika, ichangnang, aningtsi, tuturü mümüdheo. Turü chahnü roba oral tradition, khütoi nü müdhero, hila, akhirü zarü. Oral tradition, ihrü turü, thongrü hütsülanü rocho, hütsülanü rocho, hütsüba la hita, hita, hita rocho, mümüdheo. Jingrü khüta rocho, anarü khüta rocho. Ahung khütoi lirenang, nührü tsutu jani jama khüta rocho. Nü chobe. Khüdubinü. Foreign lang sü khütang wang ha. Foreign yu sü chong ha. Eyang, Sangtamrüti. Müsi mükyang chonü, ihnü ta yore. Ihrü roh-i posti wala khüdunü, langnü chola la, Sangtamrü kunuti adrong ashibülung mii mürong yepa English service lang woyale ko. English service? Yes, khütang tsale. Posti wala nü nührü tsü, English müchochehrü tsü, atsa yangchi wanga. Ta hütsüla linü süde, Sangtamrü süko tunung mahla, Faith Church süko apüm müyonung ko. Nagamese Church la lirü süko apüm müyonung ko, Sangtamrü süko, Sangtamrü. Sa, mübechehchehba, müsa bechehba, Sangtamrü. Kunuti. Nü lithro pehjüba, nü yo society pehjüba, standard after standard tu thingwang. Tu mütsa. I chenge mütsa chongang. Akhi amüdhe müli chongang. Münya liko adesü akhi amüdhe atsa ronung mah do. Ronung ko khüta khüta. Theology khirü, khita khirü ronung. Arüh bekhyah tusü thsamülang nü. Arüh bekhyah tusü lithro müing nü. Arüh bekhyah tusü amübürong nü ko chomüching. English service tu, standard service tu, praise and worship, ashibülung apüm la, thsaba hütsüla tu zehnungba. Ashibülung apüm la praise and worship tu thsasohnung khanglang, ashibarü hiri nengdang tsü lümthing, mütho, hütsü du thsachi pümnungba, complain mah. Akala müjüba khüdula, ihsa ade müchangcheh konü, age gap khüdula, li yale, nührüsü phamülingle, ihrüsü phamülingle. But, münya likonü, ihrü ashibarüti karo, tamcho tsinung, nührünü khenyecho, lüpcho amülichi ronung. Ying, tejamjam, dangkhidangnang, Abüdongba Jisu Khrista-nü jüba, nohlüm atsa kyo, hi akyabai, hi amükyabai, ako tsap, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la ako nguwünung mükapnü. Tesü chonge, ihnü akhirü zarü yola yorü thsachonü, Tsingrangba yu hi aikya du rore. Tange, Sangtamrü kihjing kihku lirü, turü bekhyah la, ro thsabade, awüwa thsaba, atünung aringnung müliba, shuku roku apüm ko cheba, chenge arüh yangchiba, hütsüla künyang longpi, arüh chah tsikeh, chünye nü yang tsü arühnü thichonung. Chünye ready made la ro müpüm ihsa, hütsüko. Hütsü bekhyah nührü ro education atsa mühle, arüh. Jümükhi, jümü yudu choba licho, ta chünye arüh khunü nohlüm atsa khyaba, chünye nü yangdong tsü thicheh lilenung. Ihsa langnü nünü yocho roh-i, mükhi mücho ta thsa he. Akhu dikehrü mükhi mücho khang la ang, amümüwa thsanung ko. Tsale mütsale nge, arüh turü jümürü nyi. Kamadiyo hila, kunuti te nyi ko yoba tsü, shümüle ko yoba tsü, tunang mümüdhenung. Ta nyi shümüle khyaba, arühnü kangcheh jüchonü, imi alisoborü ko tsiko. Imi singrüprü ko tsiko, rochonung. Nü yangdong, nü yucho müinü. Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo. Turü bekhyah tuition kyo thingcho müli. Coaching class ako mücho thingora, Reverend Zibise, nührü coaching class, ayuchinü mii müyuchiko ihrü bekhyah la la. Coaching class eba tsü. Amüdhenü mii mümüdhe. Ta nührü hana kya roh-i, turünü, hitoi tsü khicheh sohrü tsü. Nagaland la, college ti, university ti, mahkhang India la, khütoi liro, hütsüla, backward, nengdang pathsa ako khangducho mühle. Backward rü, Sangtamrü nengdang college ko khangducho mühle. Advanced tribes sa hütsüla khire, nü khiba university college la, ako nü sa hütsüla khicho. Khang tuepü Sangtamrü tsuzarütinü, ihrü Sangtamrü quota tsü khüdu du tsaurü, müchehnung. Tuepü quota, quota hütsü du yangchirore. Backward yo hütsü du tuepü yangchirore. Ihrü la ailümre ko post, NPSC post, müsi linung tsü. Ya, müko linung tsü, mükhinung, müchanung. Tu thsachore, turü tsilak, hütsütoi pe, khisoba, nü jangjang thsa ade sheli pe soba tsü, sü koshanungre, ihsa kukhi tu, kosharere, hütsüko ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo, NPSC exam chanungrüti mükap, ihnü. Khüdubi ite secretary banü tunang khüdu, arüh kula rorütinü tunang khüdu yocheba, khüta yochecho, nü kula NPSC exam chanung rorü khüdunü, lango khüdu yochoe ko ihnü yuchi lile, yothing ho. Bekhyah khüdu, atsiba November ko-e, kulang 1000 khüdu ro ko, konü, iche chota chi tap konü ihnü abi te, hanü exam, NPSC exam müchao te abinü chako re ko ihnü, kha, nü turo iche cho te abi tsünü, tsa mücha, mütsa chare ko ihnü, tu külüpcho nge sa abinü, ya mütsa chare ko ihnü abi te, nü, coaching, NPSC yo coaching khyaba ihnü müdhele ko, coaching mii khyenge nü mütsa chacho konü yode abinü, ite lalingba tsü, Khushing la khütang mülaro choe rüba adesü. Khushing la khütang mülaro ko tangi mütsa chare ko ihnü. Khala khushing mülaro cho kang khüta ko mütsa chacho de abinü listen mükhichoe konü ite ta laling choe. Abi te chota choba yuzi cha soroba ko kunuti. Question tsü khütang mülale ta listen mükhi. Khütanung. Sangtamrü tsurü hütsüla wünungbai. Ade hila azibarüti pümrü, ichahnü dikehba retire thsakhang adela changka tsibe tunung. Nührü chah thingkeh Sangtamrü bekhulang nengdang, tsatsatarü baire, parü iphasohnung mükaptarü baire, hütsüeko ang. Abüdongba Jisu Khrista-nü müdhele, nü tsehnung lang tsü müla khüdi mah khütang thsale, ako hütsüla wünungba tsü phamüling. Tunüo Israelrüti nengdang, Kanan limih yang wünungba tsü stumbling block adrong lile ta Abüdongba Tsingrangba-nü, ihnü nü bekhu wü lang nünung nung nührü la yocho nyidu rong, ako ihnü tronung, ihnü hütsü tashi kang yere tashi tronung, ako yoba nü shemüsu tsehsohrünung. Mükapnü, Sangtamrü tsurüti, Abüdongba Tsingrangba-nü müdhele Israelrü tsurüti, Red Sea, amokiti tsü khunung eba müdhe lile. Nü shirünung liba phamüling tsü Abüdongba-nü müdhejong lile. Tangi Abüdongba Jisu Khrista-nü nü müli yajünung. Abüdongba-nü nü lang nünung. Abüdongba-nü nü tronung. Atu nyümong tsü Abüdongba Jisu Khrista kheh la zehleko. Abüdongba Jisu Khrista nü bete wüko yingyanung tsü, nü tsatsanü akoh ngu, aparü tenü alaa khakhujajo khingnü. Aparü münga bikhikhang nü la thüre bikhingnü, Sangtamrüti. Parü iphanung nengdang. Tuepü, yocho kyonü. Quota quota du yingro, merit la. Ngung ha. Züdung ha, hütsü target thsang ha. Tuepü mümükapro. Tuepü parü mark atsa ngude ihsa münguro. Nührü turünü tsü mürükucho mah-o. Town city atsa tsü Dimapur Kohima hi du mahrang. Ako nü hila ro khirü mahrang. Shitse langrü la kamadio manga tharo du zehnung kohle. Hütsüko mükap khiba Abüdongba Jisu Khrista-nü nü lang thsa liba apüm tsü müsajünung. Ako nü tronung nyingcho lilenung künyang longphi. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la. Abüdongba Jisu Khrista-nü azonglang tsü nü jangjang thsa khüdung he ko nü müling müpehjünung ere. Nü tunüsü yocho nyikhang la azong khüdunung tsü sü Abüdongba-nü tamkehjünung ere. Nü tunüsü yocho nyikhang lang nü bete longthong ako nü bete chongbong amütsa liba tsü, zing liba tsü Abüdongba-nü khyamüi khyamüi pehjüba Abüdongba-nü langnünung ere. Hütsüko atsiba bekhyah amüko ngucho apüm nü chopeng tunüo nyümong asiroko. Tunüo kang asiro beko. Amüko ngucho chah du müchikeh thingkehba nü te yanü. Hütsü khuti beko tange bekhulang kang asi ade khikehjüba. Nührü adoda papa la, akhi lümlong class papa la wünung thsareko. Nü nengdang tati asi khüdu khangthu yoba jülenung. Hiba tati asi la tsü züduba Abüdongba Jisu Khrista-nü support thsanung. Turütinü support thsanung tange. Nguchinung tsüla nü, yangchinung tsüla nü, ako ngu nohlüm mütsa kyo, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la kohcheh wangnü, hiko khanglang nünü regret thsanung ko, hiko khanglang nü jangjang itüpü mümükapcho apa, nünü lümronung ko, nyitsarünü reject thsange ang, nyitsarünü mükhi müchonge ang, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümong khüdu dusü, Thridong, ihnü nü reject thsareba ite müyoko. Nü roh-i akhi amüdherü post graduate, nguchi atsa ngurü akang khüdu mah ko. Ashanung aringnung, yanglih lanü khichehcho, longkhyam lanü khichehcho, akang khüdu mahrang. Tu mahba akang. Tange ihnü Abüdongba Jisu Khrista khyang akang khakhu jüjücho khunü, ya hila roko. Nührü bete bekhyah khi kya nengdang yarüba mahla. Abüdongba Jisu Khrista-nü ih müpehjüko. Nünü Khrista chah thingkeh tsü khanglang, amükonung apüm kohcheh wünung, ako hütsüla Abüdongba-nü langnünung thsachonü. Nyitsarünü reject thsange, Jisu Khrista-nü reject müthsa khanglang, hütsü dunung. Mükapnü, nü akang Khrista khyang khakhu jüchang. Abüdongba te shangrü thsang, ako limih tsayacho, limih bekhu wücho hütsü du thing ta tsü ta. Nü khailanü rocho, Sangtamrü tamnücho. Sangtam yu tamnücho, Sangtam ko nü yangdong tamnücho, nü suropong, nü u ko nü twa tamnücho, nührü tsutu nührü hong tamnücho, Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngu nohlüm mütsa kyo, nü tu lümchungnü thingkeh liro apüm tsü Khrista khyang khakhu jüchang, Abüdongba Jisu Khrista-nü, atsiba kang tenü, ade chakang, ro liba kang hila pa thsanü langnünung, nü müdhecho la long talang. Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeng, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü langnünung, ayuchirüti Tsingrangba-nü mütozah müwajüng.